Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ «Джэрпэджэж» программэр. Фэеплъхэр тхъумэу. Ныщхьэбэ къыдэдэӏуэну гукъыдэж къытхуэзыщӏа ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щхьэщӏэдзапӏэмкӏэ гурыӏуэгъуэ зэрыфхуэхъуащи, нэтыныр 1191-1192 гъэхэм екӏуэкӏа Хэку зауэм хэлӏыфӏыхьахэм ятедухуащ. Ахэращ зи фӏыщӏэр нобэ дызэрыпсэур. Иджы сызэхэзыххэми къыздэфщтэну къыщӏэкӏынщ щэхурыпхъэу къыттебэна нэмыцэ зэрыпхъуакӏуэхэм лъэгущӏэтын дезымыгъэщӏа зауэлӏ хахуэ защӏэщ ахэр жысӏэмэ. Жагъуэ зэрыхъущи, зи насып къихьу зи хапӏэжь къэзыгъэзэжа ветеранхэр къытхэтыжкъым. Ахэм бэшэчагъыу къакъуэкӏар, гугъуехьу зыпэщӏэхуар, лӏыгъэу зэрахьар щӏэблэм ядмыгъэщӏэну, ящыдгъэгъупщэну ӏэмал иӏэкъым. Ди нобэрей программэр пысщэкӏэрэ мамыр гъащӏэр къытхуэзызэуахэм ящыщ зы сэлэтым и гугъу тщӏынщ. Ар Урысей Федерацэм щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэт, Урысейм и журналистхэм я союзым хэтат, бэдаущ лэжьакӏуэт, Хэку зауэ иным и ветерану Жьакуэ къуажэм дэса, Хэку зауэшхуэ орденым и япэ, етӏуанэ нагъыщэхэр къызрата, медаль зэхуэмыдэхэр къызыхуагъэфэща Байчорэ Бучай Амин и къуэращ. Мы адыгэлӏ къызэрымыкӏуэр къытхэтыжамэ, нобэ, октябрым и 2-м, илъэсищэ ирикъунут. Абы папщӏэ ныщхьэбэ къыдэдэӏуэну гукъыдэж къытхуэзыщӏахэр фыкъыдогъэблагъэ Байчорэ Бучай дезгъэкӏуэкӏауэ щыта зэпсэлъэныгъэм федэӏуну. Абдежым абы и зауэ гъуэгуанэм и гугъу къысхуищӏыжат. Иджыри зэ къыхызогъэщыжри, мы зэхэфхыну зэпсэлъэныгъэр, гукъэкӏыжыр 2004 гъэращ щыттхар. Аращи, дотӏыпщ макъыщтэр. Зауэм псэууэ къикӏыжын зи насып къихьахэм ящыщ зыщ нобэ си псэлъэгъу, жьакуэдэс Байчорэ Бучай Амин и къуэр. Бучай дэтхэнэ ветеранми хуэдэу куэд и нэгу щӏэкӏащ, куэдми къыпхутепсэлъыхьыжыфынущ. Нэхъыщхьэр аращи, зауэм щыӏута илъэсхэм абы пщэрылъ зыхуищӏыжауэ щытар мамыр гъащӏэм деж щигъэзэщӏэжащ. Зи гугъу сщӏыр Хьэбэз районым икӏауэ фронтым кӏуахэм я фэеплъ нэхур хъумэнращ. Абы щхьэкӏи Бучай и къаруи гуащӏи ирихьэлӏэри тхылъитӏ къыдигъэкӏыжащ. Зыр зауэм хэкӏуэдахэм, адрейр къэзыгъэзэжын зи насып къихьахэм ятеухуащ. Тхьэ уигъэпсэу укъызэрыкӏуам щхьэкӏэ абы теухуауэ. Атӏэ, уегупсысмэ, нобэ зэманыр дахэ хъуар псори зи фӏыщӏэр а зауэм хэтахэмрэ а зауэм хэкӏуэдахэмрэ псэууэ къэкӏуэжахэмрэщ. Ауэ сэ япэрейуэ щӏэздзэну сыхуейщ мыпхуэдэу. Псапэу сыкъэкӏуэжа нэужь сэ сыкъелащ ажалым жоуэ си гум илъти, сэ дунейм сытету сыкъанэмэ, мыхэр я памятыр къэзгъэнэн жысӏэри япэ дыдэ си гум илъыр згъэзэщӏащ. Ветеран войныхэм я пашэу нэхъ пасэуи къыщӏэздзэнщи, повесту книгитӏ стхащ. Зыр зауэм хэкӏуэдахэм ятеухуауэ, щымыӏэм ицӏыхунукъым. Адрей зыр зауэм щыӏауэ къэкӏуэжахэм. Ауэ уи жагъуэ зэрыхъунти сыбжесӏэнщ, япэ нэмыцэр къыщыттеуэм ди къэралым куэд ӏей мыгъуэ плен хъуащ. Тхылъ стхам куэд ӏей хагъэкӏыжа дезертиру. А книгахэр къыдэкӏа нэужь абыхэм яукӏами псоми хэмыту зей къыдэкӏар си дей си унагъуэм къакӏуэрэ илъэсипщӏкӏэ книгитӏыр стхащ, пщӏэншэу стхащ. Унагъуэцӏэр компьютерым къыдэкӏыурэ къысхуэкӏуэт. Яукӏахэри, псэууэ къэнахэри, мытэрэзу тхахэр компьютерым тӏэ псори тэрэзу ищӏрэ? Тэрэзу ищӏкъым. Опечатанэхэр къуажэхэр къэскӏухьурэ си машинэри абы тезухуащ а илъэсиплӏым. Мес Архунов псэущ, ари секретарь райкомт. Абы иужькӏэ Макаовыр тхьэигъэпсэу, ари ахъшэкӏэ къыздэӏэпыкъури книгахэр къыдагъэкӏащ. Хъубийри къыздэӏэпыкъуа, Хъубий тетар главауэ. Ахъшэр 70 тысяч нэс книгахэм трагъэкӏуадэри книгахэр къыдэкӏа хъуа. Мис а къыдэкӏа хъуа нэужькӏэ куэд ӏей къэкӏуа си дей, дэдейр иткъым, имытыр сыт? Байчорэр сыт щыгъуи ехъуапсэт военнэ фащэр зыщыгъ сэлэтхэм. Икӏи и насып къихьри, Краснодар дэт военнэ училищэм щӏэтӏысхьащ. Арами, илъэс бжыгъэ къыхуагъэувамкӏэ еджэн хущӏыхьакъым. Хэку зауэшхуэр къыщежьэм, псынщӏэу курсхэр зэлъэщӏагъэхьэри, зэуэ фронтым ӏуагъэхьащ. Сэ сызыхэтар аращ. Япэ военный училище сыщӏэхуар офицеру седжэу генерал зысщӏыну жысӏэу. Си гум ӏэджи итат, схузэфӏэкӏмэ. Арщхьэкӏэ а зэманым адыгэ генерал ящӏакъым зэикӏ. Пэжу сигу къеуэу. А зауэм лӏыгъэ хэтахэри ӏэджи къэкӏуэжа, сэ стхам хэт лӏыгъэ куэд, орден куэд яӏэуи, продвигаться адэкӏэ ящӏакъым. Тӏэкӏуи ар сигу къеуэ властым дежкӏэ. Сэ еуэри военный училище сыщӏэсу немыцэри къытеуэри, зауэм дыхэмыхьэу мыхъуу хъуащ. Керченский проливым занцӏэу абы къэмысыфа абы дыпэува военный училище къэсар зэуэ. Днепропетровский артиллерийский военный училище жэуэ. Ди къуажэ Годинэм училище дэт пехотнэ, абы щӏэсар. Тохъуми абы седжащ. Ауэ икӏэ нэс драгъэджакъым. Сыту жыпӏэмэ, зауэр нэхъри къыттекӏуэнэти, щӏашри ди командующий, ди военный начальникри, генерал-майор Степановри ди гъусэу фронтым дыӏухьэри ди зэуэн щӏэддзащ. Зэрыбжесӏам хуэдэу, япэ зэрытеуар зы, ди цӏыхур куэду плен щӏэхъуар икӏ, уи жагъуэ зэрыхъунщи. Зэрыбжесӏам хуэдэу, дыкъикӏуэтурэ, дыкъикӏуэтурэ Сталинград нэса. Зы уӏэгъэ сыхъури, мы си напэм деж къытехуэри, осколок бомбить дещӏ нэмыцэм. Дищӏурэ дыкӏуат, дищӏурэ, увыӏэгъуэ имыӏэу. Сталинград и дей абы бомбить ищӏауэ абы къелар мащӏэщ абдей. Ар тхыжагъэм итщ, историем псоми итщ. Модэ Жуков итхыжами итщ, Жуков и книгэ сиӏэщ сэ. Нтӏэ, арати, еуэри, Сталинград къыщедгъажьэщ, Алыхьым и шыкуркӏэ текӏуэныгъэр дэ инициативэр ди дежкӏэ къакӏуэри, мобилизовати куэди ящӏри, дивизие куэди нашэри, щӏэуэ дыкъэкӏуатэурэ, дыкӏуатэурэ, дыкӏуатэурэ дыкӏуащ. Сэ сыхэтащ 410-й полк, 81-я дивизие, 3-я гвардейская армия жыхуаӏэу. Дыкӏуатэурэ хуабжьу ткӏийуэ дыздэзэуахэр ӏей дыдэу, мис а Днепр форсировать щытщӏым гугъу дехьащ, щэ-плӏэ дыхыхьащ, бомбить дищӏмэ, нэхъыбэр хэкӏуадэмэ, къикӏыжурэ. Ауэрэ, ауэрэ ди границэм 20 июлым дынэсащ, 44-й годым. Абы дыкӏуатэурэ, дыкӏуатэурэ хамэ къэралым дэ очистить тщӏыну дыкӏуэрэ, дыкӏуэрэ, Чехословакием и ныкъуэри къэдгъэкъэбзащ, абы дикӏри Польшэмкӏэ дгъазэри къэдгъэкъэбзащ. Ищхьэкӏэ къызэрыхэдгъэщауэ, Бучай Краснодар зенитнэ топгъауэ училищэм щеджащ. Щытащ лейтенант нэхъыжьу, взводым и командиру, иужьым 207 полкым и батареем и командиру. Яхэтащ ди къэралым къинэмыщӏауэ хамэ къэралхэр хуит къэзыщӏыжахэм. Бучай куэдрэ игу къегъэкӏыж Польшэ щӏыналъэм щежэх псым гугъуехьышхуэ япыщӏауэ, хэщӏыныгъэшхуэхэр ягъуэтурэ зэрызэпрыкӏауэ щытар. Икӏи апщыгъуэм зэ ебгъэрыкӏуащ псыр къызэранэкӏыну, ауэ яхузэфӏэкӏакъым, нэмыцэ къахэуэхэм хьэлэчыр къыхалъхьащ мыхъумэ. Зэман текӏа нэужь, аргуэру тегушхуэхэри ебгъэрыкӏуащ. Пэжщ, псым зэпрыкӏри нэмыцэхэр зыщӏэса быдапӏэхэр къаубыдащ дэдейхэм, ауэ ди сэлэтуи куэд дыдэм я щхьэр халъхьащ. Вислэ дынэсри, зауэ дыджым Польшэ псыбгъуэр, хомщ, инщ, куэд ӏей хитхьэлыхьащ, уи жагъуэ зэрыхъунущи. Жэщым 29 июлым дынэсри псым форсировать тщӏыну приказ къыдэкӏати, жэщым нэху щыхункӏэ паромыр дгъэхьэзыра, мэзышхуэ итыр дгъауэурэ, дэ сапёрни сыти ди гъусэти батальон. Бурсхэр ягъауэрэ паром тщӏыурэ абы дытетӏысхьэти, пушкэхэри хедгъэувэти дикӏыну мурад тщӏыт. 29 числом июлым дытехьар жэщым къеуэщ аби, висячий ламп къыпилъэри, а псы ӏуфэм мыткӏи куми и кӏапэми къеуэурэ хьэлэчыр къытхилъхьа, гъэзэщӏауэ жысӏэнщи. Есыкӏэ зымыцӏыхур зэуэ итхьэлар. Ди командующий дивизием артиллерие зыпха полковник Грилер абы хитхьэлыхьар, цӏыху фӏыщэ. Абы кӏэрахъуэ именнойуэ къызитауэ щытащ сэ разведкэ сыкӏуауэ. Данэхэр тэрэзу къызэрыслъхьам щхьэкӏэ сэ симызакъуэу къыдатащ. Арати, дауэрэ бжесӏэну, итӏанэ абдей а жэщым димыкӏыфу дыкъикӏыжащ. Уи ажалыр къэсам ухэкӏуэдэныр нэхъ. А псым дыкъыхэсыкӏа иужь сэ есыкӏэ фӏыуи сцӏыхут. Военный училищеми драгъэсат, болотэми дикӏыу, псыми дикӏыуи, ар сэбэпышхуэ къытхуэхъуати. Ауэ, пэжу бжесӏэнщи, куэди псым итхьэлар, емысыфу, а псори бжесӏэнкъым, болотэ дикӏыурэ переднем дыкӏуэт. Немецри адэкӏэ къыщыӏэт гъунэгъу переднем абдей. Махуэм щэ-плӏэ самолет а гъуэгу мыгъуэм ежьэну къыттеуэти, куэд запӏэ зэтриукӏэт. Ауэрэ сыт хъуми, Вислэ дисыкӏри, наступление дыкӏуа. Приказ къэс пополнение танки сыт нытхуашэ, зы диӏэжтэкъым. Артиллериери куэду нытхуашэ, ранен зэпраш Вислэ, танкэхэри никӏщ. Сыт хъуми пополнение къыдатщ, дивизиещӏэхэр къакӏуэщ аби, наступление докӏуэ. Дыкӏуэрэ немыцэр отступать ищӏурэ ищӏурэ, куэд ӏей Польшэ зэран къытхуэхъуа ди солдатхэм я дежкӏэ. Къагъапцӏэмэ, унэм щӏашэмэ ягъэшхэну жаӏэмэ щӏаукӏыхьурэ. Мыдэ си гур зэгуэпри арат, абы сэ си ныбжьэгъу абы яукӏар. Фӏы дыдэу дызэныбжьэгъуу нэрыбгищ дэхъут. Зыр Галушкэ Федя Митрофанович, Полтавэ щыщт, Украиным. Ари офицерт зэрыхуэдэу. Сэ второй батарее сӏыгът, абы первый батарее иӏыгът. Ещанэр Василицкий Александр Георгиевич жоуэ, Алтайский крайм щыщу, и анэ мыхъумэ и адэр имыӏэжу, сэр хуэдэ къабзэу, ибэу. Ари ди гъусэт, дызэгъусэу наступать тщӏыт. Дыкӏуэрэ, и хуэдэ местэ ныбгъуэр сэ сцӏыхужын. Еуэщ аби, немыцэм отступать переднем ящӏ, хуабжьу икӏуэт, икӏуэт, дыкӏуатэти, дальнобойнэ адэ щыӏэр 30 километркӏэ къеутӏыпщ, къыттеуэ артналёт жыхуаӏэр, моуэ убэкъуэн плъэкӏынукъым, ухиубыдэнущи. Ахуэдэм ди батарее хиубыдэщ аби, а Галушкэ ери, Василицкэ ери, сэ сэри батареищ дыхъут, дивизион. Зы дивизионыр щхьэхуэрэ мохэри дыкъытхэуэщ аби, абдей занщӏэу сыкъыстехуар. Иджыри зы осколкыр мис мыбдей хэтщ. Зауэм щыгъуэ зэхэуэ гуащӏэхэр екӏуэкӏа нэужь, хэкӏуэдахэмрэ уӏэгъэ хъуахэмрэ шыгу зэщӏэщӏакӏэ къызэщӏакъуэж хабзэт. Бучаи уӏэгъэ хьэлъэ хъуауэ, къелынкӏэ мыгугъэжу, зимыщӏэжу джэлат. Арами, зэхэуэр увыӏа нэужь, абы и лъыхъуакӏуэ къежьа и ныбжьэгъухэм жьы зэришэр командирхэр къыздрахьэкӏыу щыта гъуджэм къыщигъэлъагъуэм, гуфӏэхэри, зэуэ дохутырым нагъэсащ, япэрей дэӏэпыкъуэгъури къылъагъэсащ. Апхуэдэу и ӏуэхур къыщӏимыдзамэ, къемылынкӏи хъунут, сыту жыпӏэмэ лъы куэд щӏэкӏат, ауэ и ажалыр къэсатэкъыми къелащ. Нтӏэ, апхуэдэ бой щекӏуэкӏкӏэ, налет къыщащӏкӏэ, улъыхъуэу лӏахэр шы закъуэ щӏэщӏауэ гу щытщ. Лӏахэр машинэм яшэри ирадзэ, иукӏахэр. Псэ зыӏутхэр гум иралъхьэри, псы ӏуфэм нэс яшэри, къаяк сытхэм иралъхьэри яш. Абдей сыкӏурийщ аби сымэхщ, лъыр си шырыкъум из хъущ, си тхым тӏу техуэри, а зэпиудагъитӏым лъы къикӏар си шырыкъум илъадэри из хъуар. Си тхьэмбылымкӏэ си ныбэм илъадэри, си ныбэми из хъуа лъыр, жьы сымыгъуэтыжу. Сыкӏурия, си сознание иджы лӏэ жыхуаӏэр сэра жысӏэри, си дей къэса жысӏэри, дыгъэр къухьэт, август мазэт. Уэлэхьи, си дей къэсауэ сощӏэм жысӏэри, си щхьэр джэрэзри сыкӏуриящ. Нэхъ къелат си гъуситӏри, къежьэри, си дей къэсри, гъунжэ яӏыгъщ. Мащэм ибдзэн ипӏэкӏэ лӏауэ пцӏыхун хуейщ, псэу щӏэбдзэнкӏэ хъунущ. Арати, къыщыӏуалъхьэм жьы сшэти, япэ уӏэгъэр хьэлъэ дыдэу къыщышэжам щыгъуэ Польшэм я Ярослув госпиталь ди дей нашауэ, псым дызэпрашауэ, щӏэлъым сашащ япэ. Медсестрахэр, врачхэр дыдейуэ, а обслуживать зыщӏхэр полячкэхэу, бзылъхугъэу. Арати, псым тӏэкӏу нэхъыфӏ дыщыхъум, дызэрахьэу, паромхэр къакӏуэ, къаякхэр ящӏыгъуу къакӏуэщ аби псым дызэпрашыжащ. Сэ дэнэ дыкӏуэми ди лъэпкъым зауэр зэран хуэхъукъым жэуэ си адэшхуэм къызжиӏащ, русско-турецкий зауэ щыӏауэ. 1878 годым Карс къищта, абы къихьахэр истрей я деж щыӏэт, къубгъан сыт къихьати, ар жысӏэр дэ ди лъэпкъым армэр хуэзэранкъым жери. Ар си гум илът, изубыдауэ а лӏыжь дыдэ хъуам къызжиӏар, 90 хъуа лӏыжьым. Арати, ар си гур згъэфӏурэ абы дыкърашщ, абдей Львов дыкъашащ, Украинэ къыдэмызэгъым. Львов куэд ӏейрэ иӏыгъа немыцэм имыутӏыпщу. Ди дзэр аддэ нэса, дэ дынэса нэужь, аддэ дыкӏуа нэужьи, Львов иӏыгъащ. Окружать ящӏауэ и дзэр къигъанэри абдей и тылымкӏэ. Мэзым щӏэсахэр итыр къыхэжри. Дыкъашэжрэ пэт къыттебанэ бендеровец жыхуаӏэр зэхэпхар. Ахэри шууэ ди поезд дыкъызэрашэм уӏэгъар сэ си закъуэу пӏэщӏэт. ӏэджи дыхъут уӏэгъари дыкъыздашэм шууэ мэзым къыхэлъэдауэ къауэт пулемет яӏыгъымкӏэ шым тесу. Ауэдэу къытхэуэти. Адэкӏэ госпиталым къэдгъэнэн ухуеймэ, Киев жаӏати, хьэуэ, сыкъэнэнукъым жысӏащ. Медсестра къытхэтым сэ си адэр Москва дэсщ, Ленинград и ӏыхьлы сиӏэщ, ухуеймэ, абыкӏэ уезгъэшэнщ, къызжиӏащ бзылъхугъэм. Хьэуэ, сыхуейкъым, жысӏа, сэ ныбжьэгъу мыбдей зауэм къыздэщыӏауэ уӏэгъэ си гъусэщи, си гъусэу сыкӏуэнущ, ар здэкӏуэм. Киев дыкъэсри, лёгкэхэр абдей къагъанэри, лечить ящӏри фронтым ягъэкӏуэж. Адрей хьэлъэхэр, мис мыхуэдэр зыхэлъу ӏэкӏэ зэрахьэхэр, Узбекистаныр дэдейт апщыгъуэ. Еуэщ аби Средняя Азием яшэм сыхуэзащ. Абы сахэту силъу сашэри, Самарканд госпиталь Ленинград эвакуированный, абы кърашауэ, Ленинград блокадэ щыхъуам кърашауэ, госпиталым и номер 1268, Ленинградский эвакогоспиталь. Ара си документым итыр. Абы сыщӏэлъащ, дауэрэ бжесӏэну, мазиплӏкӏэ, сыхьэлъэу. Ленинград ирагъэӏэпхъукӏа сымаджэщым зэман гуэркӏэ къыщыкӏэлъыплъа нэужь, и щӏыбым хэлъ лагъым къутахуитӏым я зыр къыхухэхащ. Щӏалэщӏэм и лъакъуэр къыщӏэувэжтэкъыми, махуэ къэс дохутыр бзылъхугъэр къакӏуэурэ къеӏэзэт, хуишытӏэт. Арати, зы пщэдджыжь гуэрым и лъакъуэхэм теӏэбэри псэ къахыхьэжа хуэдэу къыщыхъуащ. Дохутырым хъыбар щригъащӏэм, куэд темыкӏыуи и лъэ зэрытеувэжынур къыжриӏащ. Бучай уӏэгъэ телъахэр зэрыкӏыжар, зэрызэфӏэувэжар зи фӏыщӏэу къилъытэр дохутыр бзылъхугъэращ. Сымаджэщым дыщӏэлъхэр дыхьэлъэ защӏэми, дэтхэнэми гу щабэу къытхущытт, псалъэ дахэхэм дригъэдэӏут, зэман къигъуэтти къыдэпсалъэт. Дридэлъху фӏэкӏа умыщӏэну къытхуэсакът. Хуабжьу сахуэарэзыщ япэрей уӏэгъэм щыгъуи етӏуанэми сызыпэщӏэхуа дохутырхэм, жеӏэр Бучай. Тӏэкӏунитӏэ нэхъыфӏ сыкъыщыхъуам зыр къыхахри, зыр къыхэнат. Абы щхьэкӏэ костыль сымыӏыгъыу хъутэкъым, си лъакъуитӏыр щӏэувэжтэкъым. Иджы апхуэдэу цӏыхуфӏт абдеж сызыхуэза ленинградцхэри. Софья Павловна Валерова жоуэ главврачыр арат. Зы пщэдджыжь гуэрым махуэ къэс массаж сащӏт, мастэ къысхалъхьэт, махуэ къэс къызэгугъут. Лӏыжь мыгъуэхэри щӏэлът. Бзылъхугъэм фэ щӏалэхэра си жалкэр, жьыжьхэм зыгуэрэ къагъэщӏащ, жиӏэт, щэхуурэ къыджиӏэт. Зы пщэдджыжь гуэрым си лъакъуитӏым моуэ ӏэкӏэ сщӏыри, псэ къыхыхьэжа хуэдэу къысфӏэщӏащ. Мыбдей хэт къыхэнар зыр щыхахым, адрей зыр къикӏуэтри, си нервыр зэпиупщӏ хуэдэ хъуати, а зэпиупщӏ хуэдэр зэпыхьэж хуэдэ хъури, моуэ къеуэлӏэж хуэдэ хъури, Си лъакъуэм псы къыхыхьэжу хъуащ. Итӏанэ жесӏар, Софья Павловна къакӏуэри еплъри, псы къыхыхьэжа уи лъакъуэ, ухъужынущ, къызжиӏащ. Итӏанэ еуэри абдежым гуфӏэри, игъащӏэм колхоз хэӏэр слъэгъуакъым. Гуфӏащэри фызыр кӏуэри медсестрам жиӏэри къригъэхьа кахор. Мо мину цӏыкӏу, игъащӏэм слъэгъуакъым кахор жыхуаӏэр. Абы къихьри 100 грамм уефэнущ жери стэкан цӏыкӏум ирикӏэри сефар. Мо илъэситӏ-щыкӏэ зэӏумыхуар, мо къарусыз хъуар. Сеуэри тихий час щыхъум псори зэбгрыкӏри, сыщӏэкӏащ, си щхьэм кӏуэри мор. Арати, еуэри медсестра къыщӏыхьэжри си гъуэлъыпӏэм силъыжкъым. Си гъунэгъухэм йоупщӏ, дэ дыжейти тлъэгъуакъым здэкӏуар, жаӏар. Сэ сыщӏэкӏри щӏыбым сыкӏурийри сыщылъщ. Ныщӏэжщ аби сыкъыщӏыхьэжа, къызэмызэгъыу. Фызри щӏегъуэжри, тхьэ мыгъуэ уезгъэфа жери и жагъуэ хъужащ. Ягъэ кӏынкъым, зы апхуэдэ мэхъу. Насып сиӏэти, адрейхэр нэхъ быдэти, пари къысщыщӏакъым, ауэ удзым сыхэлъащ. Нэхъыфӏ сыщыхъум щыгъуэ, хуэм цӏыкӏуурэ костылыр сымыӏыгъыу баш сӏыгъыу сыхъуащ. Си лъакъуэр зыр фӏыуэ къысщӏэувэу, зыр нэхъ хуэмыхуу, абыкӏэ нэхъ еуагъэнт нервми. Ташинский жари профессор гуэрым къызагъэплъыну рентгеным сригъэувати, улӏэху хэбгъэлъынущ, уи ӏэбгъунэкъым, узэреӏэбу улӏэнущ къызжиӏащ. Кхъэм здэпхьынущ, жиӏар хэгъэлъ. Хэлъщ ноби, сэр фӏэкӏа хэлъ псэужь щыӏэкъым. Мыдейращ хуэрар здэщымыӏэр, Хьэбэз районым. Сэ ветеранхэм срапашэу илъэс 92-кӏэ сылэжьащ Хьэбэз. Ауэрэ абы къыспэщӏэхуар Хьэбэз щыщ Мысрокъуэхэ я щӏалэ. А госпиталым сашауэ сынэмысыпэкӏэрэ узбекхэр моуэ зэхэту сэ вагоным сыкъеплът, сызекӏуэтэкъыми. Си ныбжьэгъухэм къащэхурэ кърахьэт, тшхыт. Къыдатам нэмыщӏу сежьэрти зыгуэр ар. Сеплъти, мыжьэ цӏыху сурэт, и щхьэцыр ухуэнат цӏыхухъум жьакӏэ тету. Си гъащӏэм сымылъэгъуар солъагъу. Итӏанэ си щхьэ схуэпсалъэу мо щхьэгъубжэм сыӏулъти, икӏи цӏыхухъущ, пащӏи тетщ, жьакӏи тетщ, щхьэцыр щхьэ ухуэна сыщысу къыщӏыхьа зы адыгэ си дей. Къыщӏыхьар иджы ар Хьэбэз щыщ Мысрокъуэ Сулътӏан. Абы и анэ къыдилъхуа и къуэш нэхъыжьыращ. Фронтым къашэт езыр, фронтым яшэт, тылым щыӏауэ, госпиталь щӏэлъауэ яшэжу. Къыщӏыхьэри ӏэплӏэ къызишэкӏри, уэ Бушай, мыпхуэдэ дызэроцӏыху. Арати, абы ӏэплӏэ къысхуищӏу сыгуфӏащ, адыгэ слъэгъуащ жысӏэри. Сеуэри итӏанэ врачым сынолъэӏу, си анэм и закъуэ оккупированнэу щытащ си территориери, си анэм си шыпхъу цӏыкӏухэр сытыр. Буча и лъакъуэхэм нэхъ теувэф, башыр иӏыгъыу зекӏуэ щыхъум, дохутырым елъэӏуащ и тхылъхэр хузэригъэпэщыжу и анэ, и унагъуэ гугъу ехьым ящхьэпэн, защӏигъэкъуэн щхьэкӏэ иутӏыпщыжыну. Икӏи къигъэгугъат къынэсыжа нэужьи хущхъуэхэр зрихьэлӏэну. Арати, и уӏэгъэр нэхъыфӏ хъуауэ къалъытэри, унагъуэм ихьэжащ. Дауикӏ, дэ псалъэкӏэ къытхуэӏуэтэнуу къыщӏэкӏынкъым абы и анэм а махуэм гуфӏэгъуэу иӏар зыхуэдизар. Апщыгъуэм а бзылъхугъэм къыщыхъуу къыщӏэкӏынт унагъуэм телъа гугъуехь псори щхьэщыкӏауэ. Арами, къапэщылът иджыри колхозхэр, нэмыцэхэм зэхакъута псори щызэфӏагъэувэжа зэман хьэлъэхэр. Ауэ ахэр гугъуехьышхуэу илъытэртэкъым зи бын псэууэ зауэм къызыхуэкӏуэжа анэм. Бучайкӏэ дыӏэбэмэ, къуажэм къыдина и унагъуэм и щыӏэкӏэ-псэукӏэр зэи игу ихуакъым. Езыр офицеру щытти, ахъшэ къратым и нэхъыбэр и анэм хуигъакӏуэт. Къинэмыщӏауэ, я унагъуэр зыщыгугъ жэм закъуэр колхоз губгъуэр ирыравэу щылӏэм щыгъуэ, ищхьэкӏэ тетхэм лъэӏукӏэ захуигъазэри, езыр къэсыжыху жэми къратауэ щытащ. Мамыр гъащӏэр, зэфӏэгъэувэжыныгъэ лэжьыгъэр ирагъэжьа нэужьи Печорэм цӏыху нэхъ зэтехуа къуажэгъухэм защӏигъакъуэ зэпытурэ къекӏуэкӏащ. Ахэм нобэми къыбжаӏэжыфынущ зэман хьэлъэм дэӏэпыкъуэгъу къахуэхъуахэм щхьэкӏэ псалъэ дахэхэр, гуапэхэр. А фронтым сызэрыщыӏэурэ сыщхьэпащ. Си анэм и жэмыр лӏати, къыбжесӏэнщи, ауэ сыщысакъым. Сэ офицерский зарплатэ къызитт фронтым дей. 500 рублей мазэ къэс къыхуезгъэхьа илъэситхукӏэ си анэм. Тхукӏэ сыщыӏат армэми. Абы щыщу плӏыр зауэу. Ар уэ щӏыбжесӏэр сыпсэуху сэбэп сыхъуа, зэран сщӏакъым. Сэбэп и бэм сыхуэхъуащ. Военкомыр къэкӏуауэ си кабинетым дежым подаркэ къысхуихьауэ, День Победэм щӏэсу глава администрацэм мыбы Бахъсэрэжь щӏалэ гуэрэ тета. Абы жриӏэжт. Зауэм и зэманым мы Аминович жери сэбэпышхуэ къытхуэхъуа, ди бынунагъуэр къулейсызт. Щыгъын диӏэтэкъыми, Чехословакием, Польшэм, щӏыпӏэ кърахыурэ мы къэралыр къэрал фызти. Щыгъын дунейм теттэкъым, щэкӏ дунейм теттэкъым. Занщӏэу абы кърагъэхь, инвалидхэм щхьэкӏэ кърагъэхьт гуэрхэри. Абы щыщ а унагъуэ къулейсызым хуэсхьати, а военкомым щысу жреӏэж, Аминовичым хуэдэу ди бынхэм я джанэ зырыз къытхуихьауэ щытащ, жери, дыкъулейсызти, бынунагъуэшхуэти. Ди адэр къулейсызт, къулейсызт, пэжу къулейсыз дыдэт. Буча и гъащӏэ гъуэгуанэм, ищхьэкӏи къызэрыхэдгъэщащи, цӏыхухэм зэрызащӏигъэкъуэным, нэхъ зэкъуэхуауэ псэухэм дэӏэпыкъуэгъу зэрахуэхъуным пылъурэ къекӏуэкӏащ. Иджы мис нобэ жьыщхьэ махуэ хъуауэ дэсщи, лэжьыгъэфӏ зэрихьам папщӏэ Алыхьышхуэр насыпкӏи къыхуэупсэжауэ елъытэр. И къуэрылъху-пхъурылъхухэм къащӏэхъуэжахэр гуфӏэгъуэм зэщӏиӏэтауэ, нэжэгужэу щилъагъукӏэ и гур хохъуэр. Ахэм я мамыр гъащӏэм зэрыщӏэбэнар и гум къридзэжу зауэ лъэхъэнэм и гупсысэхэм хашэжми, сабий дыхьэшх макъым абы къыхешыжыр. Псапэу сщӏар Алыхьым къызитыжауэ солъытэ. Сыту? Си быным я быныжым я быныжхэр слъэгъуащ. Си быным я быныжхэр Москва дэсщ, мэлажьэхэри, инженерхэу, строительхэу, вузхэр къаухауэ. Алыхьым и шыкуркӏэ си къуэри мы къуажапщэмкӏэ щыщ нэхъыжьыр фӏы дыдэу мэпсэу. Ауэ щӏыбжесӏэр, фӏы пщӏамэ, фӏы ухуэзэжыну къыщӏэкӏынти, Алыхь Талэм фӏыуэ сщӏар къызитыжауэ солъытэ. Уэлэхьи, солъытэкӏэ. Ауэ ӏей пщӏауэ фӏым ущыгугъ хъунукъым. Хэку зауэшхуэр иухыу къуажэхэм колхозхэр, совхозхэр щызэфӏагъэувэжым щыгъуи Бэчырыр ӏуэхуншэ хъуакъым. И узыншагъэм къыхэкӏкӏэ къызэригъэзэжу жылэм дэс сабийхэр егъэджэным иужь ихьащ. Ипэхуным еджапӏэ зэрамыӏэм къыхэкӏыу егъэджакӏуэу къыхуагъакӏуэу хъуам куэдрэ замыӏэжьэу щӏэпхъуэжхэт. ӏуэхур апхуэдэурэ екӏуэкӏкӏэ зэрымыхъунур къызыгурыӏуэ Бэчырым лъэӏукӏэ захуегъазэ ищхьэкӏэ тетхэм, езы дыдэри Москва макӏуэри цӏыху щхьэхуэхэм яхуозэр. Апхуэдэ егугъуныгъэри пщӏэншэ хъукъым. Зэман куэд трамыгъэкӏыу ахъшэри къыхуагъакӏуэр, ухуакӏуэхэри я лэжьыгъэм пэрыувэр. Мис апхуэдэу нобэ Жьакуэ къуажэм дэт еджапӏэр ирагъэщӏауэ щытащ. Къыхэбгъэщмэ, Бучаем 1192 гъэм къыщыщӏэдзауэ 1181 гъэ пщӏондэ я жылэ курыт еджапӏэм щылэжьащ. Иужьым езым фӏэфӏу и директор ӏэнатӏэр къигъанэри, Хьэбэз район ветеран организацэм и унафэщӏу техьащ. Пенсэм кӏуэуэ тӏысыжыху мы лӏыр дэнэ щымылэжьами, щапхъэ игъэлъагъуэу, зи пщэрылъхэр пылъхьэншэу зыщӏэу зыкъигъэлъэгъуащ. Нэхъыщхьэр аращи, и хэкуэгъу зауэм ӏутахэу хэкӏуэдахэм, къэзыгъэзэжахэм я цӏэхэр зэрыт тхылъхэр къыдигъэкӏыжащ. Ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, ныщхьэбэрей программэм и кӏэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, мамыр гъащӏэр къытхуэзызэуахэм ящыщ зы сэлэтым дезгъэкӏуэкӏауэ щыта зэпсэлъэныгъэу ди гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтхыжам фэ федэӏуащ. Зауэлӏ, адыгэлӏ къызэрымыкӏуэм и гукъэкӏыжхэр макъыщтэм щытестхатэр 2004 гъэрат. Зи гугъу сщӏыр Урысей Федерацэм щӏыхь зиӏэ егъэджакӏуэт, Урысейм и журналистхэм я союзым хэтат, бэдаущ лэжьакӏуэт, Хэку зауэ иным и ветерану Жьакуэ къуажэжьым дэсат, Хэку зауэшхуэ орденым и япэ, етӏуанэ нагъыщэхэр къызрата, медаль зэхуэмыдэхэр къызыхуагъэфэща Байчорэ Бучай Амин и къуэращ. Фэ федэӏуащ «Джэрпэджэж» программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Рэжий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.